Ga kaja hta hkrat tu ai nli tum gaw kaja nga ai lam, anhte galoi mung n-gun atsam la nga dingam re hte maren, dai zawn, ga kaja hta hkrat tu ai nli tum hte bung ai mungga madat hkam la ai hpung masha law na gaw grai ahkyak nga ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni yawng, ngwipyaw nga myit ga law. Ahkrung nga ai Karai Kasang a mungga hpe, anhte na la lu sai Karai Kasang a mungga hpe, tatut hkan nang hkan sa galaw na aten du sai, ngu ai ga baw hte wenyi n-gun atsam la sa wa ga. Karai Kasang a mungga hpe hti na re. Yaku a shagun ai laika, daw kaba 1, kaji 22 kaw na 25 du hkra rai nga ai. Nanhte gaw tinang hkum hpe n hkalem kau myit ga, dai mungga hpe ana yu ai ni sha n rai, dai hpe hkan galaw ai ni nan atai nga mu. Dai mungga hpe na la nhtawm, n hkan galaw ai wa kadai mung, tinang a hkumhkrang a myi man hpe jam na hta e yu yu ai wa hte bung nga ai. Shi gaw tinang hkum hpe yu yu nna, sa wa nhtawm, shi a gawng shingyan a shingna hpe shaloi jang malap mali kau wu ai. Anhte hpe shalawt la lu ai hkum tsup re ai tara hta azi yu nga nna, shing rai anga nga ai wa chyawm gaw, na la nhtawm malap mali kau ai wa n rai, magam shachyen ai wa atai nga ai majaw, dai wa gaw shi hkan galaw ai bungli hta e awng wa na ra ai. Ndai mungga hta, Karai Kasang a mungga hpe na la nna n hkan galaw ai wa hte seng nna, anhte a hkumhkrang myi man hpe jam na hta yu nna, jahkring rai jang, dai mahkra hpe malap kau ai wa hte shabung da nga ai. Mungga hpe na la nna hkan galaw ai wa hte seng nna chyawm me gaw, anhte hpe hkye shalawt la ai, hkum tsup re ai tara hpe galoi mung azi yu nga let, tatut magam bungli shachyen ai wa re ai lam hpe e tsun da nga ai. Jinghpaw Wunpawng hkalup hpung masha yawng a hpung masha tai wa ai lam hte seng nna, myit sawn sumru yu ai shaloi, anhte a chyeju madu, sana sasana sara kaba ni hkaw tsun ai mungga na la nna, hpung masha tai wa ai ni nga ai. Kayin sasana sara ni hte anhte amyu sha ni hta na, mungga shawng na la ai, Karai Kasang shawng jai lang asung shawn hkrum ai, anhte a kaji kawoi, sara, sarama kaba ni kaw na hkaw tsun ai mungga na la nna, hpung shang wa ni nga ai. Dai ni ndai ten du hkra, nawku hpung a masing hte maren, hkaw tsun ai mungga ni hpe na la rai na, hpung shang wa ai, Karai Kasang a mungga hpe madat mara nga ai ni, dai ni du hkra, anhte law htam jat wa nga saga ai re. Mungga madat la ai lam hte seng nna, Madu Yesu Hkristu nli gat ai ga shadawn hpe jaw tawn da ai hta, nli gat ai wa, gat dat ai nli tum hkrat tu mat wa ai shara ni hta na, ga kaja hta hkrat tu ai nli tum gaw kaja nga ai lam, anhte galoi mung n-gun atsam la nga dingam re hte maren, dai zawn, ga kaja hta hkrat tu ai nli tum hte bung ai mungga madat hkam la ai hpung masha law na gaw grai ahkyak nga ai. Karai Kasang hpe hkap la kamsham ai ni, hkalup hkam la sai hpung shawa ji nban ni yawng hkra hte, moi na anhte a kaji kawa ni a makam hpunda hpe e hkrak dep dep rai na, hpung masha ni yin la ai ga shaka hpe e, atsawm sha kangka htep lahti hkan nang hkan sa na, anhte a bungli madung rai nga mali ai. Gade n na ai ahkying aten hta, Karai Kasang a mungga nhtoi de du shang wa ai, Karai Kasang a mungga nhtoi lu la ai, 150 ning jaw ja Jubli poi du na sha rai saga ai. Dai rai nga ai re majaw, anhte na la lu sai Karai Kasang a mungga hpe, tatut hkan nang hkan sa galaw ai hte, lam shagu hta kaba rawt ai amyu sha ni, tai wa ga. Karai Kasang a mungga na la ai nu wa hpung shawa ji nban yawng hte rau Karai Kasang a chyeju gaw tutnawng anga nga u ga law.